Kaisa chini khub boyosko borok, bini sori phano chaya, emne paralyze khe rugi dino ha, onek bosor bo 2-3 bosor paralyze wng tongo. Khe aboni khe char no keha borok no bo jagao bono teo. Khe tini horo prai 1ta 1:30ta somoyo hothat khe nogo hor maiye, thaphani hor maiye, aboni khe khammo bai nok borok phano sirwya, mai khe ro joto chupai thamoni jorao sirwya khe khamye thwi thaha. Khe nok phano khamha, nok khammoni logeo je bura abo 80 bosor boyos bini, bini o logeno khamtha, khe bo para no khe chwng mata hino Longkarai para hino, Monu Silingta VC ni under o kwlaio bo. Khe boro fire service rok pho phaidi phaidi late wngkha, amoni bai mai rwya wngkha. Khe bo khamthio chwng tabuk phaiye chini ro poribar bai malaini poribar ni dukho rokno chwng khnanani phaiha. Khe bari dukho, mane khub wngkha khammoni komano, mai khe aswk borok thangrok hor rok khamthai thangmo ba, bari wngkha sai ma tongha chwng pho. Khe abo khnaye no ang pho hothat khe ang miya nok phaimoni jorao tini aidrik khupo mai khe ang abono khnaye phaiye naini hino ang pho tabuk sokphai nai phaiha. Khe ma khe nai kwrwi bo to keha incident wng thangmo ba. Are phano bini family ni poribar jara tongnai rokno ani kha no khamsanai bai chwng joto phailai parani elakani joto borok no phaiwi nailai phaiha. Khe prosasonik hoite phano haba laphai phano phaiwi nai phaiha. Khe wngwi borokni je Myanmar rok tongkhe aboni rok chwng bwskango further chwng aboni bagwi SDM rok bai salaiwi borok disaster management ni fund ni hoite bo jate bo family rok no console khe ani bagwi consolation samhari ani bagwi bo chwng ang sanai. Khe abono masani bo himoni jora ba, khe bini atma, bini phola kaham khe Ishwar bung tenangthok, jehetu kaham khe tongna bagwi chwng joto phano bini bagwi prayer khenai. Sir, o hor khamphuru le bobo hai khe khammani kwlai kha obo? Hor khamphuni khe gotona to asole brang no bwsala, bini bwsala tongo, bung bai salai khe hamo. Hwnkhe brang se detail le sakuk mainai slai. Hwnkhe kisa bo bai khami pho se buju mai thakya. Hwnkhe bini to thapha kwrwi swkang pho yakung maya wng se thapha khe riya obo ho kuk ye thapha pho kwrwi. Wng tong khe bini sa gabla tongo aro kuno somoi ho khi rok khe tun uluk khe riya o. Abo se bo bai khami pho chwng sasuk maya. Hor 1ta 1:30ta rok khamma ba. Hwnkhe nini baba ni bumung le tamo? Hari Mohan Reang. Hari Mohan Reang na? Boyes rok khe bwswk wngkha? 80. 80. Bo kunu job rok da khai na? Khaiya, mungsa bo khaiya. Agi rogo kunu job rok khaiya na? Khaiya. Tang chao. Para ni bumung khe? Lungkarai para.